Tabukno bo Agartala ni Bortoli o bikhlaigra kaisa. Chwng jotono dorjo ma romnai, chini permission emnite 2ta jora. Hai phano ang Rajesh Babuno tabuk saka, police prosason ebong nirbachon commission ni borok rok bai salaiwi chini program no te 1 ghonta pholoknani bagwi, karon bubagra phainai bo ano tabuk saka. Ananto Babu ebong Rajesh Babuno ang daityo rwkha, ang kok sanai tabuk. Mo program no chwng nangkhai ma pholoknai, chini jora pai thang phano. Narendra Modi, deshni Pradhan Mantri, tini Tripura o bikhlainani bagwi chini bubagrani helicopter no bir sariya khe prai 2 ghonta Agartala airport o bwthagri tonijak kha tini takhuk. Se jai hok, phainai chongmarini bagwi chini je mega mass gathering ni program, mo pandani achukphang totha chini Asarambari Bidhan Sabha Kendroni Block Vice President Mwchang Subol Singh Debbarmano ang kha kaham yapharo, hambai yapharo chini borom gwnang MDC Mwchang Ananto Debbarmano, hambai yapharo chini sikla bodol, bwrwi bodol, joto adong adong juksongno tinini chini je mohajono somabeso phainai chini takhuk tei bukhuksong jotono ang hambai yapharwi mo chongmarino rwgwi ani kok sanai. Tini chwng Tripura rajyo o 42ta seat o Tipra Motha chongmari o batailai tongo. O 42ta ni bisingo chini Asarambari Bidhan Sabha Kendro bo chwng tini hohom dodom khlai Tipra Motha election o batai tongo. Chwng joto takhuk bukhuksong chwng sinani banta tabuk chini bubagrani thansano swbainani bagwi Delhi ni BJP netarok Pradhan Mantri, Griho Mantri theke arombo khlaiwi jake jake netarok Tripura o phai election ni prochar khlai tongo hai. Ebong BJP tini chini bubagrani bumung nahariya khai borokni tei kuno boktwita kwrwi kha. Takhuk tei bukhuksong, chini bubagra sudu agi Tripura rajyoni bubagra tongmani, ar BJP rok bono kirijagwi tabuk sara Bharatborshoni bubagra swnamwi sipkha hai se. Tei kok tongo, tini jara chini Tiprasarokno nai mwthang rwna hin sanairok borokni songkolpo potro o kaisa bhul nukjakha, norok jotono khna khna. Jokhon nukha Tripura o tei BJP jitiliya, BJP borokni protisruti songkolpo potro o sakha, 5 taka rang rwkhaino mai phatik dam charinai, ebong a canteen ni bumung rwkha Anukul Thakur Canteen. BJP no jokhon Tripura rajyoni borok rok selengjagwi borok saka, Anukul Chandra ni sisyo BJP party simi khlaiya, Anukul Chandra ni sisyo Congress khainai tongo, Tipra Motha khlainai tongo, CPM khainai rokbo khlaio. BJP baidhyo wngkha ratarati Anukul Chandra canteen no Anando canteen hwnwi bumung pharnani takhuk. Chini thansano tini kirijagwi BJP party office o Tripura ni BJP neta rok walai laio. Jokhon nukha chini Bubagrani jonosabha o twi tor twi borok hohom dodom khai phaio. Bubagrani jonosabha no tabuk tsunami bai se tulona khaijak se o. Ar Bubagrani tsunami o BJP rok joto kochogwi thangmainai, kebo tiki glak. Tini Tripura o cha dukano achugwi, goli goli o achugwi borok ektano kok sao, eibar Tipra Mothar sorkar, ar Tipra Motha nunyotomo 34 theke 38 ta seat twiwi taklai khomota dokhol khainai, ekano sorkar dokhol khainai taklai. Abono kirijagwi tabuk BJP ni Tripura ni neta rok BJP party office o walai laipung. Tangwi chwng Tipra Mothano borokni Greater Tipraland dabi riwi ata tongmaya wng. BJP neta bai neta tini kok sinsalai kok bangjai tongo. Nini bagwi se ata tongya, tei khoroksani bagwi se ata tongya. Borok jesapha sai tongthong takhukrok. Chwng thansa tongsak, chini Bubagrani mo phanno borok ma kirijaknai, ebong mo nirbachonni pore jokhon androso symbol o vote rwui chini borok rok kwplai wngwi haphango jokhon achuk kha de hwnkhe chini Greater Tipraland no borok yapharwi ma rwnai. Borok sao Narendra Modi phaio, Amit Shah phaio, oro double engine ni kok sao. Double engine no jodi Tiprasani bagwi hamari rinai hwnkhe tini Tipra Territorial Council boro thang, o Tipra Territorial Council tangwi rijak liya, chwng BJP no proshno khainani uchit. Tabuk chwngno phemloknani bagwi BJP sao, jonojatirokni hamkraini bagwi, borokni unnayonni bagwi tabuk chwng kaisa committee khaiwi ADC no greater autonomy rinani kok chwng uansugwi tongo. Chwng BJP no swngnani muchungo, আপনারা বলুন, এই greater autonomy কি? এই greater autonomy সম্পর্কে আপনাদের বলতে হবে। Chwngno kok thokogwi sawi tei phemlokna ta naisidi. যতদিন পর্যন্ত Bubagrani message omo writing এবং assurance riyasak, kuno bodol bai chwng nirbachonni porobo atat khaiglak, chwngno swima rwnai, chini bobishyot, chini thinang hamnani bagwi chwngno Greater Tipraland riyasak, chwng Tiprasarok thansa khe bwchai tongnai. Mo se chini swmai tangnani nangnai. Chwng satungo 3 ghonta achugwi tongmanya, ahai khe chobangya takhukrok. Tini Bubagra porjonto BJP ni chokro o, BJP ni sorojontro klaiwi airport ni bo bir mayangwi tabuk se phai bikhlai drop. Abono se jodi chwng kosto sojjo khaiwi nasing tongmaya hwnkhe dopha kuno din mukto wnglak, chwng buini gulam no tongthanai. Chwng agibo nukha, borok hom hom wnglaiwi NC Debbarmani khikrok khikrok gurimani. Agi nukha chwng CPM khlaiwi 19 ta seat Tiprasarokni joylab khlaiwi Tiprasa thansa wngmani. Kintu a thansa buini gulam wngnani thansa, tini Bubagrani thansa hwnkhe buino sikrimani, jati thangmani Greater Tipraland ni thansa, mo thansa se chwng thinango kwthang kwkhwrwng khaima toninai. Ar mo thansa jedin bai thangnai, chini Tiprasa rokni halok hamya wngnai. Tini rwchapna kwrwng, mwsana kwrwng rok kha khammani kok borok sai khna rikha. Asarambari kendron borok rokno ang sanan muchungo, chini Asarambari kendro o tabukbo sorok kaham kwrwi, tabukbo nwngjaknani twi kwrwi, chini bekar rok tabukbo kwbangma chakri manthai, kebo MA pass, kebo BA pass, police, military o chakri khainani upojukto kwbangma cherai rok tongo. Borokni bobishyotno jodi chwng kwrak khai samung manthok rwna hwnkhe, taklai a poja Tipra Mothani wngwi ang Animesh Debbarma pojano hornani bagwi phaikha. Ar norok jodi thansa khlaiwi Asarambari o androso symbol o vote rwui kwplai khaikhai, Asarambarini borok bagwi 20 bochor jemon ang kosto khai jonoseba khai tongo, agami 5 bochorobo ang Asarambarini mukti kumti hunan bagwi samung tangnai. Mo ani kok, ani rijak protishrutino Rajesh Debbarmano swngnani kok ya, ani rijak protishrutino Ananto Debbarmano swngnani kok ya, tini jono somokhe camera o ang sao, Bharat Songbidan bisingo tongwi haphangni joto khomota, a khomotano Asarambari twi phainani a daitto ani hai se. Chwng joto thansa ma tongnai, sikla jubok, mehnoti manush chini jara kam samung tangwi chanai borok rok, buddhijibi borok rok, jara sorkar bai thokokjagwi tabukbo bigra wng thangkha, o Tipra rokno ang koboknani muchungo. Chwng thansa tongwi Bubagrani thansao chwng ma himnai, ar Bubagra bai tongwi Asarambarino jemon joy khaikha chwng, sara rajyono joy khaiwi chini hao chini sason tei waisa kayam khainani bagwi chwng jotono swmai tangwi ma thangnai. Tini nahai mo salo Asarambarini Sriramkhora theke Chamu Bosti porjonto hazar hazar borok tini o Champahawar school matho matno mwchang rwkhai se. Rumi thajingo rwchapnani chesta khaikha, tini bini khorang bobai kwrwi. Rumini khorang bai Rumi tini 1 kilometer challaijak hai se. Panthoro mwchangwi phungo yongla khorang, hugo mwchangwi phungo chensama khorang phung. Ang khe bini a gan swlai sichinai tini simi. Panthoro mwchangwi phungo Bubagrani khorang, ar hugo mwchangwi bo phungo Bubagrani khorang, sara Tripuran Bubagrani khorang. A khorang bai se chini ari rokno chwng kena rokno mechenwi chwng Tripura hao chini raj janda tawaisa, o Tripura hao chwng tawaisa kaiphir gunai takhukrok, a swmai tangwi chwng ma thangnai. Chwng nukha, chwngno bahai kai thokokha. 25 bochor CPM ni kok sai lab kwrwi. 5 bochor BJP ni sason, miss call rwkhai chakri wngnai, chakri wngliya. Bekar rong saka, 50,000 bekar, proitek bochoro chakri mannan kok abo wngliya. Bura bwrwichwk rong sajakka, 2000 taka bata wngnai, bata to rikha kintu 1,34,000 bura bwrwichwkni bata tanwi tini borokno sorbonas khlai rwkha hai se. Kwmai thangkha BJP ni je somosto leader rok 2018 salo phaiwi Tripura rajyo kok riphainai rok tini Sunil Deodhar ni mwkhang nukliya. Bini bagwi chajaknai mwswi pokya, chanai mwsa pogwi thango. Himanta Biswa Sarma Tiprasarokno thokokmani Tiprasarok pokya. Aboni bagwi Ramchandra Ghat ni Dupchhorao Himanta Biswa Sarma phainani hwnwi jonosabha khainani naimani matro 50 jon borok aro phaikha. A borok manya wngwi aroni MLA Prashanto Debbarma IPFT ni bo uthan sobha khai kiphil ma thangkha, Himanta Biswa Sarma lachijagwi phailiya. मैं हिमंत जी को फिर से अनुरोध करना चाहूंगा, आप आइए, आप खोवाई आइए, आप देख के जाइए। Nwng Tiprasarok thansano naina hwnkhe Himanta Biswa Sarma Khowaio phaidi. Nwng oro borok manglak, borok kamani yaklap manthotok nwng oro phaikhai. Nwng je thokok kahai se. Nwng mone ta khaide, nini a bwslai banthoto bai, हमको ऐसा परिस्थिति बना दो samani, nono emon poristiti khayano, nok muitu tong khuna. Ang jodi thokogwi sakai, ni sao bo, 6 लाख टका को हम नौकरी दे देंगे। कहाँ है आपका नौकरी? कहाँ है आपका नौकरी? Biyang thangkha Himantoni nokri? Himantono sujoggo jobab rwnani bagwi Tripura rajyoni Khowai mohkumani Tiprasarok हम तैयार है, हम तैयार है hai se. Phaide, rang busu twi phaide, rang BJP ni rang sektani, ang Animesh Debbarma nongno netritwo rinai hai se. Agi toslong pha gudam bokhok chari uma hai BJP ni rang sektani ang Animesh Debbarma riphrigwi rang seknai BJP rang twi phai tong hai se. Ara rang baino agami 2 tarikho Tipra Motha 34 theke 38 ta seat joylab khai phuru khai phungo waisa wak bahan bai swprak lainai, dibor wngkha tok bahan bai, sarigo khe pun tanwi swprak lainai hai se. Tubthong bong rang hai se. Borok phairakya, borok phairakya hai se. Borok buji paikha, Asaram bario taklai je bwchanai BJP ni wngwi door to door program choli tongphung hai. Arang sao door to door program, 40,000 voter nogo thangwi door to door program paina hwnkhe 2030 salo thang painai, aphuru already vote pai thangmani hai se. Bo khlai tongthung hai. Ar kichu kichu borok rok hor dibor rogo flag kaina nailaio hai se. Salo sahos manjakya, agi thokokma gwnang. Hor dibor rogo flag kaina thangkhai, bui bihik bwsai nokni nokhorwi swtwi phuru, o Probin ni buma, aha ha ha bai se khar thangbai hai se. Aborok da vote batai laiwi chwngno mechini sorkar tubunai. Taklai ang Animesh Debbarmani kok ya, omo Bubagra tei Tiprasarokni kok khai. Tini ang kamchwlwi khugwi kisa khakla phunukna muchungmani, ang khaklabo buikhung mang kupulung abain phunukliya hai se. Wngya khai Salman Khan ni khakla bahai hwnkhe narkrang thok phunui ang bo tini kisa se phunuk nai kamo, kintu lachima sisa wngnai phunukliya hai se. Chwng joto khaklap kuar khlaiwi phainai 16 tarik chini chobani sal wngnai. A chobani salo BJP kintu thokoknani bagwi tabuk chesta khlai tongo. Miya BJP ni office o borok gupto boithok khai khai se. আমি ক্যামেরার সামনে বলছি, গতকাল হিমন্ত বিশ্ব শর্মার নেতৃত্বে বিজেপির সদর দপ্তরে গুপ্ত বৈঠক হয়েছে। এক গুপ্তচর বাইরে আয়া কইছে, কই বিজেপি তো আর জিততো না, মানুষ ভোট দিয়া বিজেপি আর জিতবে না, এখন রিগিং করতে হইব। 31ta seat borok bachai khaiwi rigging khlaina chesta khainai, tabuk wansarok sao. BJP ni rigging no domon khai mannai, kasui mannai, abo CPM Congress ya, ekmatro Bubagrani Tipra Motha simi se tabuk abono kasui mano. আর আমাদের ত্রিপুরার লক্ষ লক্ষ আমাদের wansa ভাই ও বোনেরা দিল থাম লিয়া, wansarok porjonto bwkha kwrak khai agi cherai phuru ang bo badukhung koktrwgwi naikhai se. Sidda badukhung thonwi rimane boro thang nang male chin nokni pun masa khajak mokolo so chok. Je swprak jakha ma song bai nwng nokni pun de koknan bagwi tir thonwi kok. Amtwi hai khe tir thonjak, bwkha thonjak wansarokbo. je taklai chini thikung bachina hwnkhe bo BJP no bisorjon rwna hwnkhe ekmatro bubagrani yak yakung romya khai wansarokni phikung bo taklai bachiya, borok sipaikha, borok bo chwngno vote rwnai hai. Bo politics, this is the strategical politics. Ar wansa Tiprasano BJP tei rang rwui pai maliya takhukrok. Miya jora BJP ni asa tongmani, BJP 20 ta seat jitinani. Kintu jokhon Rajnath Singh phaikha, Amit Shah phaikha, nini kwbangma bong kendriyo netarok Hema Malini porjonto bukur mwkhango injection ri phaikha bung hai se. Karon bo to bwrwichwk hoi pepeng thangkha bwle, botox ri tong botox. Ano phan tak jodi mwkhang injection rwkhai ta, o 18 bosorni jubok rok ang mwkhangno paiglak hai se. Ekta injection dam abo 3 lakh phung hai se. Ananto babu waisa ang sao, abo nwng satwngma abo kubui de hwno, kongsa swk rijaknai nwng muchungo sao bai. Ang saka, "Uncle, china bamone foida lage na, nono bui sini paikha, botox fotox ri lab kwrwi." Hema Malini Killa o thangwi jonosabha khaikha injection rwui, borok kwrwi. Chini oroni borokni pas bager ek bag phan borok phailiya, mat khali kiphilwi thangkha. A Hema Malini bwrwi naithok thang saikha, kam wngliya, injection 3 lakh ri phaimani mungsa kam wngliya. Miya khai BJP baidhyo wngkha, rigging de khaimanno. আর আমরা বলছি, আসুন, বাইক বাহিনী আসুন, বাইক বাহিনী phaikhai, helmet tokhrubai, bike bui tokhrubai chwng naraknai borokno chwng phiyokya hai se. Tipra Motha bai challenge ta khaidung. East West, Tipra Motha is the best. East West, Bubagra is the best. Bubagra hai leader, tini Tripura rajyoni leader liya, sara Bharatborsho tini Pradyut Bikram Manikya hwnkhe joto sini bai hai se. Bo tini India ni leader wngkha hai se chini Bubagra hai se. Modi hai borok tini bo jeswk phano helicopter kasui tongthung, kintu Tiprasarokni bwkha, thansani bwkhano Narendra Modi tei bini police bahini kasui maya takhukrok. Bini bagwi phainai 16 tarikni February o BJP vote khoknani bagwi voting machine nosto khaimano borok 12ta 1ta o bwtwi jora rogo borok voting machine nosto wngkha hinwi o voting machine o vote rijak machine rok tubunani chance tongo. Bini bagwi ang chini bukhuk songno koinai, norok wngkha nok thamoknai borok rok, nok huk nainai borok rok. Norok adino phungni maino chobani salo chwng diboro chanai, kintu chwng anarosno jidi rinai, bubagrano chwng jidi rinai, a swmai twi norok 7ta 8ta no thangwi line bwchawi 10ta ni ageno Tipra Mothano Asarambari o hajar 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 vote bai agogri toni de. Ar ani biswas, ani biswas, Animesh Debbarmani biswas, Animesh Debbarma prai 48ta polling booth guri nai paikha. Kotota meeting khaikha, norok daily YouTube khulok khai nugo. Ang norokno sao as a candidate, bubagrani khoroksa sengkrak hisabe ang sao, Asarambari kendro chwng minimum 15 theke 20 hajar vote ni bebodano chini kenarokno chwng hawa khakrwnai. Tep de sana nangno. Tei bairok lai boktita rimang rimang tolani khobor khe mas man holli hai se. Bubagrano aswng saka, "I have just landed. I am coming. Tell the people." Borok rok sadi kisa nasingdi. Ang khe khairok ta borok rokno. 8tan simi phaijabai mani. Bukur ba waisa bai no koila khoni lebar hai kha bai kha lai se. Abswk chin bwrwi rok. O chini party office o bwswk makeup rijak rok. Waisa bai chak sisi khe phaima se somchung subung ma thamai gai se. Ang mo to prai nimai hai nwng tong hai se. Mo nirbachon paikha no pui nimai bumung pharsinai hai se. Ang bo Ananto Babu no swrwng sajak tingo. Salsa se James Parlour rok phano asugwi bukur ma mole risinai hai se. Kok kwrwi. Belai belai jotono hambai. Kokno aswk khai nokni chwng salainani kok ya. Rajesh Babun Changma swngnai tamo wnglaikha? Ga pai de rina tam sa bubagra? Ha? Pai di de sa. Bubagra bai Ananto Babu kok salaikha. Rajesh Babu bo sao proshasonik kuno permission bo. Bubagra, okay. Bo bubagra sahorkha je jora bo paikha Rishomugo bo. Taoisa bir ma thangnai. Jehetu Asarambari kendro o chini thansa belai kwrak khai nukjago. Bubagra phaina muchung mano ang sio. BJP mo soidani khaina ang bubagra ang saka biya no haite. Nwng o Khowai-o helicopter bai ta phaidi, lama twi ni mal phaidi. Tini sida ang sama aron chwrok 2 ghonta chop tonjak kha roi. Jodi bo lama twi phaikhai, joto jaga kathroi meeting pai ta oisa Agartala kiphil thangma gabu. O BJP ni soitani no kasunani, bubagrano hai kai kasumani, a jobab ekmatro anaros symbol o vote riwi hajar hajar vote bai chwng kwplai wngkhaino a jobab wngthanai takhukrok. Ang tei ani kokno kolok khlainani muchungliya, ang jotono ani hamjakma yapharwi ani kok orono mwthakha. Pineapple anaros symbol o vote riwi hajar hajar vote bai kwplai khlaijakbai di hinwi kok kobogwi ani kokno ang mwthaksino. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.